Siseh, tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah zei bantuk bia dah an chim lai tiah a rak kan ngaimi vial, a rak kan lengmi vialte nan cung kan i lawm. Hi bantuk caan ṭha caan ram a kan pe i ram le miphun caah tiin pum a pemi hna siseh, caan a pemi hna siseh, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Phaisa chawva rak chawhmi vialte zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Laimi hi a tam deuh cu thil kan tuah tik paoh ah hin kan tuah ka kan tha tho kan huam. Sihmanhsehlaw caan van sau tikah cun simh hei ti lungdongh ti kan hmang. Covid lio khan tennis kan tu hna, tennis a tum hi kan tam ngai. Tennis kun zong le kan zaw lo kan i chang hna. A chel caan ah cun pali pali in tuk ah ṭha ko, zeicahtiah cun kun tennis court ah kan i za deuh lo kan ti. A dang kha hngat min tam tuk tikah a vei siseh pali pali in chawh seh law pali pali a dang luh ṭhan siseh kan ti. Volleyball bank zong ah cu ṭhiamṭhiam kan thok kha kan tam ngai hna. Sihmanhsehlaw atu ah cun tennis bank huam hin um ti lo ti awk si. Tluk in a si cang. Miphun dang sinah va bengh dah ti lo cu. Cun volleyball bengh zong cu ṭhiamṭhiam, bawlung chuih zong cu ṭhiamṭhiam. Lungthawh kan ngei laimi cu. Sihmanhsehlaw pehzulh tein kan huam taktakmi pakhat hmanh um lo. Mah kha a dongh tiang zulh timi kha kan i harh ngai hna. Cucaah cun atu ah nan theih bantukin Hakha CDF cu an rak luhka thongkua, Thantlang CDF an rak luhka thong hnih kan hnulei Thantlang ralbawipa nih chim. An i zukphiak lengmang Malaysia phanmi zeizat, zei ruang dah Hakha ah passport zung te hna Kawl nih an va tuah, Kawl cozah nih nan theih dih. Mah te hna kha zeidah si, Hakha passport zung te hna kha zei ruang dah va tuah ti ahcun mino hna hi ramdang ah chuak dih zam dih hna seh law, cun tar le nu le ngakchia lawng hi tang hna seh law, kan duh te paoh kan uk hna lai, kan duh te paoh kan tuah hna lai timi si ma kha kha. Cun atu ka hmai ṭhiah ka chimmi kha mihi a bawh pengmi si. Kawl cozah nih cun an karlak ah ti zut lai i an i rem lonak ka tlaih khawh hnu ah cun khat le pakhat ka sikter hna lai i cun an i rem lo cun mah le mah nih do lai, keimah do caan ngei lai lo timi kha Kawl cozah nih a tinh pengmi si ma kha ram thok tein. Cun a cang te lai ti Khin Nyunt nih Hakha a tlun lio a chim bak mi si mu ma kha. A hlan ah Karen nin thok, a hnu ah Kachin in thok, an pan ṭai ah khat atu ah Laimi nin thok ve. A zei hlem khin si lo, Laimi hoi na cun holh aa tam, an holh aa dang cio, an khua dang cio, anmah le anmah nih tu khim lai za kho tiah rak timi si. E kha bantuk kha a rak chim cang tikah khan atu Min Aung Hlaing nih a kan hmuh tikah hin le thawngpang a theih tik hin ya Laitlang cu Tidim dang, Falam dang, Matu dang, Mindat dang, AA ha ṭuai na, ṭuai lo na, Hakha Thantlang hmanh ah CNA, CDF tikhin holh let cu va ngei ve lai va si kaw a kan zoh tikah hin ya Laimi hi mah men hi mah an si ko timi dirhmun tiang lawng kan phak i a dongh tiang kan pehzulh ṭung lo ahcun zei lam dah kan zulh te lai, zong par thlei kan lo sual lai timi kha ruah awk um ngai. Cucaah cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu a cangmi thil vialte kan hna nih theih dih, nan mit nih hmuh cio dih. Cun online ah caan post mi nan rel tikah a hmaan lomi chung a hmaanmi zong tampi le a hmaanmi chung a hmaan lomi zong tampi lai. Sihmanhsehlaw thawngpang zoh tikah hin kan ram sining hi mi si cang. Cucaah cun tuzan caan ah kei chim ka duhmi cu a donghnak ah zeidah tang te lai timi kha chim ka duhmi si. A donghnak ah zeidah tang lai? Kha Bawi Jesuh nih Bawi Jesuh a zultu hna khi zoh law zei ruang dah tlang cung cawnpiaknak kha minung thong nga liangluang nih an rak zulh. Ngakchia le nu rel lo in mu. Minung thong nga liangluang nih an zulh. Ya a thih lai ah pahlei hnih te lawng tan. Amah nih ma pahlei hnih te lawng cu thim hna. Cun a dang vialte kha ka dan tlau dih ṭhan. Rawl ei a rawlṭammi hna nih rawl ei ruah an rak zulh, an pawkhim an tlau ṭhan. Cun dam a duhmi hna nih an rak zulh, an dam khawh leh cangka tein an tlau ṭhan. Khuaruahhar thil hmuh a duhmi hna nih Bawi Jesuh cu camhthiam tikah khuaruahhar thil a tuah i an zoh i khuaruahhar thil an hmuh dih khan an tlau ṭhan dih. Sihmanhsehlaw donghnak cun zei dah tang tiah cun amah lawng hi a kan dawtu si, amah lawng hi Pathian si, amah lawng hi zulh awk tlakmi, zumh awk tlakmi Pathian si timi te lawng kha a donghnak ah cun tang. Atu ram le miphun ca dothlennak kan tuah lio zong a donghnak a tang te dingmi kha mah kha si. Eh, Malaysia kan um lio ah mah te hi theihtlei ngai si, ca zong ah ka ṭial bal le theihtlei pakhat vawlei cung thil cang hi ca nan rel cio kan rel cio eh. Tuanbia si atu lolo si cang men ah cu internet ṭha tuk cang te one two three hmuh khawh dih si. Eh, Malaysia ka rak ton balmi thil pakhat theihtlei bak ah ka ruahmi cu zei si tiah cun vanlawng aa awkmi pa kong si. Vanlawng aa awk timi hi uh, khoika ram de seh a min ka vun philh cama i aa awkmi pa kha vanlawng sang tuk a vun zuan tikah khan a kik tuk cang ai thi timi kha cu nan rel bal lai tu ka chimmi pa hi cu ka ca rel bal mi nih khan nan hmuh le cun a rel bal lomi nih cun nan thei lai lo. Cun tuzan hi ka vun chim lai, mah hlan hi ka chim bal rua lo tiah ka ruah i ka rak chim cang si la a thei ciami zong nan re lai i a thei rih lomi na um si zong hi pa kong he ka uar ngai mi si. Amah hi Philistine mi si. Philistine cu tu chan ah cun Palestine khi si, Israel ram khi si. Israel ha ram ah cuh lengmang mi hna khin si mah pa he. Cucu Bible ca chung Goliath ti pawl umnak kha si te. Mah pa kha zeidah cang tiah cun Malaysia tarin ca a hmai bik ah khin mah pa kha a hmanthlak rak cuang. Eh, tarin ca nan rel tikah khin mi nih sei un sa hna seh timi khi vai ah tarin ca a phawpi a hmai bik khin cuanter lengmang lai. Cang rel lai ko zei ti a hmai an cuanter mi khi mi nih sei un sa hna seh tinak si ma kha. Mah tarin ca hmaipi khan zeidah cuang tiah cun Osama bin Laden is back timi a rak cuang mah tarin ca a newspaper, Malaysian newspaper pi ah khan a khahmul te hna, a hnar te hna, a mit te hna zoh tikah khan rak ruah tak ve ko ma kha. Mah tikah khan US officer pa nih thong dang kal lai e, nihin cu nu Kawlram nu kan ton hna lai cun mah tarin ca cuangmi pa zong hin va tong pah lai, rak zul tik rak zulh thong an ah Ka zulh le Kawlram nu kha kan ton hmasat hna i Kawlram nu kan tonnak hna kha cu bia sau lai ca ka chim lai lo, herhmi zong si lo ca khan Kawlram nu thongtlami pawl kha atu herhmi cu Palestine kum 20 le kum 8 pa Osama bin Laden lomi pa kha si. Mah lio ah khan US nih Kawl pengmi pa cu de si cun Osama bin Laden he a thin siseh a nung siseh wanted person a si lio an kawl lio kha si. Mah hmanthlak kha cuan tikah khan cun hmuh an duh tuk cang mah pa kha singhama si lo timi kha. Mah ti khan USA officer pakhat UN ah a rak ṭuan ve lio si. Mah cun kan kal. Kan kal i thong cun an rak chuahpi mah pa cu kum 20 le kum 8 si. Body hna fit tak mi si. Khi a hreu nawn. A ka sa body kha ngeih mi si. Mah lio khan kum 20 le kum 8 si. E a lun kong dih cang, hmurhmul me dih cang. E officer pa nih khan tarin ca kha vun piah tikah mihin nangmah na si ma ti ka si ko te. Ya tarin ca la nan i lo ti lo te ka lu kan kong dih cang, ka hmur hmul kan me dih cang, e ka mui a thleng dih cang te. E mah pa nih a chimmi chungah ka or ngaimi cu zei si tiah cun atu kan ram la kan miphun dothlennak he pehtlai hin mah pa tuanbia kha ka vun chim lai. Zeitindah mah he he vanlawng he na ok khawh, voi dang ah na ok bal ma ti kha si, ka ok bal lo te. Sinan kei he minta ṭuan ding ah vanlawng ok kong he ka rak lehla bal le kan ram ah thihnak le nunnak ri piahtana ka ton ruang Malaysia rak zammi ka si a ti. Eh, kan nu le ka farnu he harnak in cang cam an kha bawmh le khamh ka duh hna te, Malaysia bawmh khamh khawh si lo te. Cucaah cun kaa tinhmi cu international vanlawng ka zul lai i zei bantuk international vanlawng sungah ka zulh lai i khuazei ram paoh va tla ko seh law ka phanh hnu ah cu ram ah cun sailam ka sok lai i ka phaknak ram paoh ah ka farnu te le ka nu hi ka bawmh khawhnak hna si cun za ko timi kha ka ruat te mi cu dawtnak cu si. Dawtnak si, harnak zawnruahnak cu si. Eh, a nu le a farnu te kong a ruah tikah khan a dawt tukmi hna, a dawt bikmi hna cu a farnu le a nu an si tikah khan mah pa nih khan thih zong ṭih ti lo, vanlawng awk zong kha ṭih ti lo. A nunnak thap kha zeihmanh a rel ti lo. Amah a thih le nun kha care ti lo. Ah, cu cu si atu kan ton liomi hi. Zei ruang ah dah atu ah mino tete nih an nunnak an pek, hriam an tlaih ti ahcun kan ram le kan miphun hi kanmah chan ah thlennak kan tuah lo ahcun a tangmi vialte nih harnak in lai le ralkap kut tang ah zalong lo i khua an sak lai le sal bantuk um lai kha tiah an ruah caah kha bantuk vialte kha sacrifice nunnak thap in an ṭuannak kha si. Eh, mah pa nih khan timi cu Vanlawng hi zarhkhat chung ka leh lai i national vanlawng ṭum caan le international vanlawng an ṭum caan kha dang te Malaysia i an airport khin mitthlam van cuanter cio law mah kha khan Vanlawng kulhnak hau khe khoika na luh ngah ti kha ka leh la te. Cun international vanlawng a ṭum caan, a kai caan, cun vanlawng a ṭum tikah khin mechanic nih va check mah vanlawng he zuang ṭhan, a zuang ṭhan ding ah a ṭha ma ṭha lo, sep ma sep lo timi khan check lengmang mechanic nih. Mah zong kha ka leh la dih te. Mah hnu cun international vanlawng ṭum cang khan zan ah ka va lut i vanlawng kun chung khan mah cun zeilo nih khan mechanic nih a check i a rak kiar bak khan keimah ka va lut te. Mah kha khan vanlawng cu vanlawng a kai lio khan zeitindah na tuah a ke a khumh lio khan ti seh. Mah a ke a khumh lio i vanlawng ke khi mah ka khan ka khuk ka tum te. Mah khan kan ṭum te. Kan ṭum i khuazei ram dah si cang hnga hi ka ti cu ralkap mechanic atu ka chimmi a chettu tikah a rak ra muthla te au te muthla ka hmuh te au te Singapore ah khan kan ṭumnak kha Singapore rak si ti. Mah cun ralkap nih cun vun kan kulh dih colh le ah I am harmless keimah cu harmless ka si he ralkap hlau te kut kha ka thliar te mah khan kan hal te zei zeitindah mah ka hun vanlawng na rak i awk ning si zeidah cang timi kha atu ka chim ciami vialte kha Singapore ralkap kha ka chimh hna te. Cu ti si ahcun Palestine ah ma kir ṭhan na duh si lo le Kuala Lumpur ah na duhmi thim lak man i free ding kir ṭhan tar ṭhan lai Singapore ah luh ngah lo kan ti tikah khan kan ram na kan kirter cun kan thah lai. Cucaah cun Kuala Lumpur ah rak ka kuat ṭhan ko ka ti. Kuala Lumpur ah rak kan kuat ṭhan i mah tikah mah ka hmanthlak le te hna i tarin ca rak cuannak he mah Singapore i ka rak kir kha si tiah ti mah pa nih khan. Cucaah cun vanlawng aa awk i a thi lo timi le vanlawng aa awk ngammi pa timi kha theihtlei bak si mah pa kong kha. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu mah theihtlei a sinak khan a ruang kha si, zei ruang ah timi kha. Zei ruang dah vanlawng aa awk ngam i khuazei ram paoh va, va ka phanhpi seh, international vanlawng si ko a si poah cun za ko ka thih zongah ka nun zong a poi lo tiah vanlawng ke cungah aa thlai ngam tiah cun tinhmi a ngei. Mah aa tinhmi cu a nu le a fate kha sorry a nu le a farnu te kha mah hna kha ka khamh khawh hna a si paoh ahcun timi kha a tinhmi kha si. Ruangah a dawt tuk hna ruangah amah a nunnak kha philh le a nu le a fanu te nunnak kha ruah ruang a si. Cucaah cun ni ni caan ah kedan ca si ca uniform ca te tu zan cang kan rak au mi he kanmah pumpak ca si lo pakhatnak kan theih dih. Cun a herhmi cu nunnak a thapmi hna kha nang cu ralkap cu tla duh hlah, vei ah va kal, Malaysia va kal ve, Japan ah va kal ve, cu ka kha cun va kal ve, kanmah nih lan seh kan in liam piak an chung khan in ti hna. A kalmi zong an um tampi. A kal duh bak lo kan ram le kan miphun kanmah nih kan thlen lo cun ho nih dah thlen lai timi zong an um bak ve. Cucaah cun kha hna nih khan an nunnak an thap, ramleng a phanmi Laimi unau vialte nih zeidah kan herh ve? Mah hna bawmh kha kan rian si ve. Zeicah dothlennak tuah timi kha anmah lawng nih tuah hnga lo, kan zapi tein bawmh dih hau. Cucaah cun a donghnak tiang hi dothlennak hi ralkap kan siah, ralkap bawmtu kan siah, miphun vialte kan zapi te hin a donghnak cu minung tampi cu kan sim te lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiang tang hanmi cu dawtnak ngeimi ram le miphun ca dawtnak ngeimi keimah nih ka bawmh hna lo ahcun keimah nih hi dothlennak hin ka pum kaa pek ve lo le hriam ka tlaih ve lo cun timi vialte kha an tang lai. Cun hi dothlennak zong hi ralkap nih cun a kan tei bak lai lo ti khan ruah peng ve mi si. Cun mipi nih le ya hi ralkap cu kan tei hna lai lo ti peng kha si ve. Tikah atu kan nih Hakha Rungtlang au thong Hakha te khin mitthlam vun cuanter law Hakha cung hmanh ah khin Vei Richard Zatu nih Pu Richard Zatu nih Muko magazine a rak ṭial balmi cu middle class si lo middle man hi vawlei cungah miak bik an si ti. Middle man ti cu a karlak i rianṭuantu hna khi tahchunhnak ah lei ngei pa nih lei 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 ah facang thi dengmang an cin tut ruah sur lak le nilin lakah facang a zak le cangka tein middle man a karlak minung pa nih khan mah facang kha man fawi in a va cawk na i a tampi cawk i midang sinah man fak pin a va zuar ṭhan tikah a karlak ah cawk a duhmi hna le a zuarmi hna karlak khan anih kha an miak tuk. Cucaah cun ralkap karlak le mipi karlak ah rianṭuantu hna an um sual ahcun chikkhat caan tete cu miak ngai ko lai. Ka chim duhmi cu middleman mi karlak a ummi hna khan hephetchun si kha miak tuk sihmanhsehlaw zungzal ca santlai mah cu makha zungzal ca santlai lo. Cun nihin ni caan ah kan herh bikmi cu ral tei khawhnak ding cu kha bantuk minung kha Hman a ṭhatnak caan cun um ve ko lai zungzal ca cun ṭha lo. Nihin ni caan a har bikmi cu kih ahcun kih lawlaw, lum ahcun lum lawlaw, doh le doh lawlaw, doh lo le thih dih lawlaw kha i thim hau cang thih le nun karlak bak si cang tu hi. Cucaah cun kan miphun, kan fanau an cimih dih lai le kan biaknak te hna cimih dih lai nak sa cun i hnek cio ko hna usih. Thawh khawh i zuam rih ko hna usih, ṭuan cio rih ko hna usih timi kha tuzan caan ah forhfial le sawm kan duh hna kha siseh. Ka bia sau tuk sawle tampi ka lawm host nan cang an pak ṭhan. E tuzan caan ah zeidah chim ka duh ti ahcun USA sau ngai kan um cio nan um cio cang hna i Ka uar ngaimi hna cu biaknak lei hin anih cu an i titer lem lo. Annih cu zeitindah si ti ahcun biaknak lei kha an lungtlin ti lo ahcun Bora Batha zong an lut lem lo, Hindu zong an lut lem lo, luh awk zong cu um lo, Muslim zong an lut lem lo. Agnosticism an ti hna i a zeihmanh khin bia ti lo mah bantuk minung khan an i cang hna. Kannih Laimi hi Pathian hi biak sawsawh si loin mi hmai ka ah biachim duh sawhsawh te nakin pulpit cungah tu le tu kai. Khi mi theih ciami zong khi a thei deuh bantuk khin vaa chimter. Pathian theihnak zong khi nizan ti ni a theimi nih khin hawidangnak a thei deuh bantuk khin hei chim a hlan ahcun macu makha ka sia te sual sual i ngaihchih sual sual porhlawtnak kong te nak hei chim i mi khi khi Pathian daih theih deuh zong si lem lo vai si ko cu mi hmai chuah duh lang sawh duh biachim sawsawh duh sawsawh khi sim khi velhle lai holh cun mah khakha mirang nih hypocrite an ti hna velhle ka mu a chimmi dang tuahmi a dang ti an ti hna mah khakha cu he pehtlai cun voikhat cu New York in New Jersey ah evangelist pakhat he khual kan tlawng ṭi evangelist ka ṭuan ah kum 30 le kum nga si cang te nih kha cun Kawlram ah mission ṭuan Golden Mission timi khi mah nih ṭuanmi si mah pa kha kan kal lei khan cun ruah awk ka hngal lo kan kir lei ah khan a phei ah pistol aa ṭemmi kha ka hmuh. Cun a motor chung i thil kan chiahnak te khi mah khin meithal aa chiah ṭhan nih kha. Cun hiti kan orhlei kam te i zeilo khi tawh te hna kan chiahnak thil herhmi kan chiahnak chung khin meithal pakhat a ngei ma kha. Evangelist si ka khuaruahhar ngai i ka halmi cu ya evangelist ka ṭuannak hi kum 30 le kum nga si cang na ti. Zeitindah si meithal te hna hi na motor chung ah naa chia na pum chung zong naa chia i Kannih le evangelist kan ṭuan kan ruahmi hna pastor kan ruahmi hna cu bantuk an i ken lai lo tiah pei kan ruah cu nang mah vialte he khualtlawnnak zei nak na nakin ka ti. Ia ka leh i sullam ngei ngaimi cu tihin si nih cu. USA cun damiah hei ti bantuk gangster hen ti bantuk miṭhalo nih kan nunnak a ṭhih dingmi tiang in rak kan tlerh bak hna seh anmah nih kan kah hna nih ka kah hna lai ti nih kha. Macu zei ruang dah na kah hna lai tiah ka hal tikah khan mah miṭhalo hna kha kanmah harnak an kan pek lo zongah midang an pek hna hnga ding kha a fiang ko e. An nun zong an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai e. Kanmah an kan kai kan thihnak sa kanmah nih kan kah hmasa hna an thih kha ṭha deuh te. Kei cu evangelist ka si. Ka nun chung hi thawngṭha bia ka chim le a theimi pakhat pahnih hna nih Jesuh Khrih kha an khamhtu le an Bawipa le an Pathian an zumh ahcun annih cu zungzal nunnak an co lai. An miak tuk sinain kha bantuk damiah rukrak mi tha a vakmi hna pawl nih khan zei ṭhathnemnak hmanh midang caah an tuah lai lo lengah midang kha an va hnawh hna lai ti. Mah pa a chimmi kha atu kan tonmi he hin a sullam a khat cu. Atu Hakha hrawng ah zei ruang dah hriamtlai in rak chap lengmang hna? Min Aung Hlaing te nih hriamtlai in rak chap lengmang hna. Cun Makuai ṭaing hrawng, Pikhu ṭaing hrawng ah tinran thla thum hei ti, thla khat hei ti, a sau bik thlaruk an hei pek hna i helicopter in rak thiar hna. Mah bantuk mi hnahnawh buaibainak ah a rak ra lengmangmi, mitha a ra lengmangmi, mi inn duah, mi inn khang ra lengmangmi, mi tlaihhrem a ra fiar a ra lengmangmi hna va doh kha nan rian kan rian cio si. Annih cu an nun chung kha ṭhatnak si lo, ṭhat lonak lawng te a tuah hnga dingmi khan si. Ma cu cu crusade cu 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 a hmaanmi in a hmaan lomi doh kha crusade cu si kan nih Laimi nih crusade kan timi cu cawnpiaktu pakhat hei sawm e mah cun cun thawngṭha bia hei chim tar hei ngei crusade kan rak ruah cu maka khat lei kam kan ni koi ahcun muihnak chung in ceunak ah Pathian thei lo min theihnak ah khat lei kam koi cun si ve ko sinan crusade sullam taktak cu a hmaan lomi a hmaan min doh kho si e Thlantlang an khang lio khan an khua ning bak an khang an zam a cheukhat cu mah zong ah khan hi raltuknak ah thawhbur he a poi an chiah ho nih dik a va cawnpiak ve hna he an va zumh ve sual mu ma kha mithahnak phun khin an ruah ma kha si lo. US ah Russia pem cangmi ralkap pa kha kan rak phanh ka te ah hin New York eh chat chairman pa le chungkhar caah khan motor kan va caw i an fapa kha zeidah tuahmi na si te an motor kha Mazda si hi pu fung zong am ko he Mazda si an motor te kha kei cu ralkap ka si te mi na that bal ma ti ka thah bal ko te Zeiruang dah ralram cu nan thah hna ka ti. An kan thah lo kan thah hna cu mah nih kan thah lo cu ta an kan thah hnga ding cu mah nih kan thah hna lo ahcun kan thi le cu ta ralkap cu dah santlai. Cucaah cun Khrihfa ka si mi thah hi ka duh lo sihmanhsehlaw a kan that hnga mi kan ral cu thah a hau ti. Cucaah cun Kawl ralkap a rak kaimi hna thing le lung a biami hna Khrihfa zong si lomi hna mi thah a duhmi hrawh duh kan ram ah an rat hnawh chan kha meithal hai ziang rak rat kan va kai le Laimi kan thah hna lai Laimi cun khatin kan hrawh hna lai timh ciammam in a rami kha kanmah nih kan ṭhuat hna lo mah nih kan ṭhuat lai cu kanmah nih kan ṭhuat hna lo ahcun an duh tupang khuan sa le kha atu kan fa kan nau hna nih hriam lan nam han kulh dih hnu hmanh ah na theih ko cu ni zan ti ni ah motorcycle in Hakha an rak lut i phaisa an hal hna demi an ṭaih hna demi a ṭaih si ma kha phaisa an hal hna an pek hna Saktalam hrawnghrang ah nan theih dih ko. Atu cu telephone kan zapei chung kan zapei cung ah hin telephone um cang e global village zong ah kan nung ti lo tu he information kha a rang tuk cang. Hakha a cangmi kha a can dih le cang ka te khan ka phaisa ka cu ralkap cu bantuk bantuk kha internet zoh khawh ṭhan dih si cang. Theih hngalh chin Laimi cu kan chim lengmang kha network um tuk si. Tlaih khawh dih si. Makha cu vum ko seh law ka chim duhmi point hang vun kir lai. Evangelist pakhat simi Bible aa tlaih in thawngṭha chimmi ramui zongah mission a ṭuanmi pa nih mi ṭhalo thah duh hrawh duh a vakmi hna cu harnak kan pek ahcun keimah nih ṭhuat hmasa hna kanmah cu thil ṭha kan nun chung tuah dingmi kan si tiah meithal kha mor cungah chiah ko pum cungah ṭha tein a chiah ve ko. Cucaah cun kan fa kan nau hna nih hi ral ṭhalo hi kan doh lai, kanmah nih kan nunnak tham kan doh lai tiah atu timhtuahnak ngeih training an kai lio kaden an herh, uh, si le cam an herh, uniform an herh tiah tuzan chan ah tlang an au tikah hin phundang ah ruah lo tein ram le miphun a dawmi nih ralkap a dawmi hna nih kutsamh khawh i zuam bak hna usih. Ka chim hramthok ka chim cang bantuk khan Laimi cu simh kan ngei, lungdongh kan ngei. Mah khakha kan aa chet minung hi aa chet i theih hi har ngai cang. Ral nih theih a duhmi cu aa chet awk a si cu. A ka sa kan i celh tikah kan tahchunhnak a ṭen kan tu i pakhat pakhat te kan tu cun aa chet zei si timi kha kan kawl cu. Anmah zong nih kan aa chet kan kawl colh ve mi kha si ko. Zeidah Laimi hna an aa chet si. Zeiti kan tuah hna dah raltuk he ni ngol lai i zeiti kan tuah hna dah an kan doh ti lo timi kha an bawh peng hna peng ve mi kha si. Cucaah cun kutsamh daithlang hna lo seh. Tuzan caan ah Cinkhua nih a tawng bak in dollar mah vialte kha ram le miphun caan nan rak a tlawm ti lo. Cinkhua hi mi tampi zong si lo USA ah. Sihmanhsehlaw a lu u ye tuak in cun tam tuk makhan. Khuadang zong nih cawn cio hna seh. Rak pe ciami Khrihfabu nan siah cun a khua tete nan siah pumpak nan siah nan cungah lunglawmhnak ram le miphun aiawh in kan ngei. Eh, ka chim cang bantuk khan evangelist zong nih mi ṭhalo kahnak amah defend i tuahnak ca cu meithal ah kan bantukin kannih kan ram le kan miphun ca nunnak a thapmi hna zong he self defense ca a si timi kha chim ka duh i kan ram le kan miphun dothlennak a dih in cun democracy kan ngah hnu i kanmah te zalong te kan um ahcun kan ram mah duh tawk in ramdang i khuami hna zong kan tlung kal kho lai timi zong kha chim ka van duh i ka bia sau tuk sual la kha host ma vial cu si rih selaw mipi rak kan ṭhutpi mi mi minung vialte zong nan cungah lunglawmhnak kan ngei timi kha chim ka van duh i eh Pu Fung nih keimah pumpak cu sining lo thlah hi ka duh bak lo ti ma kei zong ka lungput si ve ma kha zeicahtiah cun ralhrang 37 ti si lo man thlah min ka tu kha mah i pakhat te va tlaih hmanh khi a fawi lo ve si kaw cun kha tlaihmi hna pawl kha Laimi thah a rak kai cang min si meithal he zian he kuan he a thlahtu zong nih cun zei ruang dah an thlah ti cun rak chim te lai i cucun chim lo zong interview tuah cun chim te ko lai i kanmah nih ma kan auh te hna lai si lo lai Chinland Club nih man auh hna lai nih dan auh hna lai khakha cu mipi sinah thanh ah ṭha ko rua lungthiang tein zeicahtiah cun ramchung mi hna nih rak theih lo ramleng nih a dik le thliar rak theih dih hei ti ti hna kha bantuk information kha kei cu ka uar lo ngai. Rianṭuan ṭimi cu theih dih theih cio dih ṭha si lo e. Khe vawlei cung khuazakip a cil duh hnu te hna i rianṭuantu taktak nih ah kei mah vialte cu ramdang nih nan theih kei ka theih dih lo ning si hei ti te hna kha kei ka uar lo ngai ka bantuk kha. Cucaah cun hmailei zongah zeitindah kan kal lai, zeitindah kan ṭuan lai timi he minung kan nunnak ah le rianṭuannak ah a herh bikmi cu trust tuk a si ko cu i zumh i zumh he biapi bakmi si. Na zumh lomi pa cu tingkhat zong ngei lo, fanghra zong vai na coih siang la lo. A ṭhenh a ṭhenh in na va ṭhenh dah ti lo si maw? Ṭhenhmi tu cu na va ṭhenh i an cham ti lo zong a poi lo tiah na va ṭhenhmi kha si. Phaisa i cawi tik ah hin zumh lomi cawi khawh si lo cu zeicahtiah cun mah le phaisa cia cungah vai va hal tikah anmah phaisa hal bantukin an hmai khah lo bantuk si tikah khan trust zumh hawi le kom kar ah siseh chungkhar karlak ah siseh mi le mi kar ah siseh i zumhnak kha si raltuknak chinchin ah cun mah kha i trust lo cun a dih cang. Cucaah rak ṭuan ka kum khatnak raltuk le kum hnihnak hmanh ah lo lo kum hnihnak le kum thumnak hmanh ah lo lo atu han ah cu kum li kum nga kal cang. Vei nih people will teach you more than books an ti cu Mirang nih. Minung hna nih hin cauk tampi na relmi hna nak khin minung lila nih hin tampi nan cawnpiak lai ti kha si, tam deuh in nan in cawnpiak lai ti kha si. Matt timi pa nih ca a ṭialmi pakhat te uico lam ah te kha hman ni thlak i the more I learn the people, the more I like my dog ti. Minung kong ka ruah deuh deuh paoh hin ka uico te hi ka uar deuh ti. Zeicahcun minung sinin fahnak, harnak, thlennak a rak tonmi kha rak tam tuk cang caah a si kha. Cucaah cun zei thil kan tuah paoh ah rianṭuanṭi cu trust pakhat le pakhat i theihter tuah laimi kha USA nu le va tampi hi zeiruang dah an i ṭhen? An i dawt lo ruangah si lo. Ningzah an ṭih lo ruangah zong ah si lo. Trust a tlau ruangah si cu tangka kong ah maw nu le pa kong maw zeizei maw ruangah a ruang kan thei lo an i ṭhen cio nak kha zeiruangah trust a tlau cang hnu cun dih cang. Rianṭuannak zong ah makha si, chungkhar zong ah makha si. Eh, tuzan caan ah caan um lio te ka vun peh duhmi pakhat cu mah kong kha si lo zei dah si ti ahcun kei ka a cinh voikhat kha va zuami vanzuang khi phunphun um e lai lei kan hmuhmi vanzuang cu hring te lawng kha si ti South America te hna ummi cu khi yong sung bak sin i dawh tuk khi ma kha vanzuang zua pa nih khan vanzuang kha zua ding mi nih an hal ma kha ya vanzuang he bawm chung te na thlah na an zuang la lo ma ti an zuang lai lo ti Yan thla te hna tling dih cang tan zuang an zuan ahcun mi pam tuk ma ti deng mang na zuat hna ti a zuang lai lo ka theih ko ti si zeirong dah zuan lai lo ti an hal tikah khan an ngakchia tein bawm chung hin ka chiah peng hna i an upat zong ah hin zuan khan thei ti lo hika bawm chung then umnak an ruah peng i a leng ah chia zong ah bawm chung then an lut peng ko ai ti vui cawng pa kha an zoh ve ṭhan i vui an hrennak te kha hring he te tia tein an hren Hring he tetia te hna cu vui cu chim lo caw zong nih chah khawh mi kha si sakhi zong nih chah khawh mi si. Vui cawng pa kha zeirong dah mah na vui he hri mah tia te hin na hren a chat lo man te a chat lo te. A ngakchiat lio te cikcin in hren peng cang mi si. Atu zong he hri hren paoh cun tlik ngah ti ro lo tiah mati hin um peng ko ai ti. BBC radio nih a chimmi tang sarih tang ret kai lio hrawng ka ngaih balmi pakhat te cu a si ti ahcun Kawlram zong ah bantuk kha si. Teipan pingya shin pawl nih khan ukang ti an len e utlak te kha tlak a tlok cang ti tlok cang ti bak utlak khan thlak e a chungah utlak kha ti na ka kang te kha a theih tikah a lau tuk a pet te a zuang e a tlau ti se pet te Sihmanhsehlaw tlak pakhat kha cu tikik mi chung an chia tangah mei an ti i a lum i a vun sat khan cun a sa cang ti a theih bak khan cun a thi cang. Kawlram zong bak a si ti BBC biachimtu pa nih khan. Kawlram uknak ṭha lo hi timi kha an pet dih cang. US, Europe, Australia mu kazakip ah vawlei cung anmah le an peh khawhnak cu an pet dih cang. Nang ngai i taman si pek, ṭawlhai i taman si pek an rak pet dih cang. Mah lio chan khan kal tak cang. Atu cu zei chan ah dah kan kir ti ahcun mah vui an hrenmi hrim hi te chan zong kha si ti lo. Va bawm chung an, an chiahmi chan zong kha si ti lo. Kan chan a thleng cang. Mirang nih na comfort zone te na kal tak lo ahcun na ṭhangcho kho bak lai lo ti ka si. Cucaah cun kha bantuk Kawl ralkap nih a uk pengmi hna, promotion zong a pek duh lomi hna, ṭhanchonak zong a tuahpiak duh lomi hna kha Laitlang ah zoh kanmah tang cheu tang li tiang sianginn kai ahhin Hakha cu Chinpi ne myo si. Myudaw pakhat ah tangcheu in tangli tiang hmanh sianginn a tuah kho lomi cozah cu hei tuak chun ko ni mithlam khan i chuang ko ram pakhat a si ve mi pine pakhat ah myudaw pakhat a si ve mi sianginn hmanh a ngei lomi cozah cu rinhchan awk tlak ma a tuah khawh lo si lo cu makha a tuah duh lo si cu cozah pakhat nih sianghngakchia sianginn kainak caah tuah khawh lo tim lo Kawlram cu rum takmi si thing le lung vialte lungvar vialte kha muko hrong lungvar vialte muko lungvar pakhat nih Hakha sianginn Hakha muko e lungvar a nganmi pakhat nih khan Hakha minung vialte Hakha peng vialte Thlantlang peng vialte Hakha sianginn rak kai khawh nak hnga ding khe inn sak khawh Maisho lungvar a nganmi pakhat nih sak khawh zei ruang dah sianginn rak sak lo an sak khawh lo si lo an sak duh lo si cu zei ruang dah siang khan sak duh lo ti ahcun atu vui te hna an rak hren pengmi va te hna bawm chung rak hren pengmi kan hika han kan hren hna le pingyai i um lo nak khor chung an tlak na le an hrut lan mal le kho zei hmanh pet kho le lo zei hmanh thei le lo thin um peng ko hna se ti an i tinh mi su sihmanhsehlaw cawng sia te zong nih na ngai hin rak theih lo ma si maw na ngai khong kan chim ahcun thong kan tla le ti man rak phan cawng sia te zong nih kan chim lo siamah te zong nih kan chim lo cucaah cun ka cu a donghnak ka ruahmi cu vei cawng sia siamah te zong he ram le miphun a daw lo cu ṭuan bak ding si lo lahkhah in nak min men te hna mu ah wan ṭhan dang zong ṭuan ding si ko bui lak cang hnu cun mah le se win sami te kha wan ṭhan ṭuan hom lo zong sipuai zong va tuah ding si ko dawr zong va tuah ding si ko India ram mi lo thlo te hna khi tropical seed product a tuahmi lo thlo pawl khi USA to ka PhD in di cu tropical seed tuahnak ding ah khin nilin lakah PhD in lo thlo ve ko. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi cu mi thlarau a daw lomi zong nih pawcawmnak ca pastor kan ṭuan hom cu mi ram lei miphun a daw lomi zong nih pawcawmnak ca cawng sia siam ah kan ṭuan hom cu zei ruangah ram lei miphun kan dawt zong silo mi zong kan dawt silo kan paw kan dawt ruang a si maka Kha bantuk minung kha ho nih dah kan cawnpiak ti cun Kawlram cozah nih kan cawnpiak cangmi si maka. Kawlram cozah kanmah ralkap vialte kan nun cun za ko midang cun thih dih zong poi lo timi hna pawl. Mah hna nih khan Laimi he pingia yi ngei hna hlah selaw sianginn zong sak piak hna lo kha King Yun nih zeiti kuamar ra bolong chuihmi hmuh hna tikah Laimi pawl kha hi hna pawl he lam zong an ngei lo na na USA ma za an rak phanh hnga a rak ti ti si mu. US rak tlawn lio ah khan ruangah Laimi bawlung chuihmi ka hmuh hna cu ṭim ṭim in chuihmi hna kha ṭin i tuhmi hna ka hmuh hna cu cucaah cun ka chim duhmi cu vui hrim he tin hren a chah khawh khomi rak chah lomi le va bawm chungah a thla a tling cangmi a zuang kho ko na a zuan duh lomi cu a ngeitu pa nih molh dihlak rak tuah cangmi cu sihmanhsehlaw tu chan fim chan internet chan ramdang kal chan vawlei cung pumpuluk thei chan ahcun ah freedom kan herh democracy kan herh tiah nunnak thap in ral an tu cang ramdang zong nih Khrihfabu nih siseh supporter nih siseh ha tiah zuam e doh lio caan si mah lio caan te hna i phunzai sawsawh pakhat le pakhat deuh sawh kha a caan si ti lo cucaah cun tuzaan caan ar kan ngaimi si zongah ramchung ramleng kan zapi te hi Hi ral ṭhalo hi doh khawh i zuam hna usih. A rauh hlan ah kan tei lai. Kan tei tikah cun ral hrang le a ṭangmi, a paw ṭin ṭangmi si, a thli tein ṭangmi nan si, nan ningzak tuk te lai. Zeicah mah mi mah le mah zong i zuar, mah le miphun zong zuar te hna kha cu teihkha ciah taktakmi rian si cu. Cucaah cun nihin ni caan ah tuzaan caan ah sawm kan duhmi hna cu kan zapi tein freedom kan ram le kan miphun nih a hmuh i next generation ahcun mifim mithiam tampi an chuah khawh i kan ram chung i minung hna zong nih khan zalong tein Pathian nih biami le fimnak cawngmi si khawh cio nakhnga ding ah hi dothlennak kan tuahnak ah hin a um sawsawh mi si loin thazaang a chuah ciomi vun si hna usih ti kha ka duh i cun a donghnak te chim ka vun duhmi cu Bawi Jesuh hmanh nih theipi kung kha zoh tikah mah thei hi cu tlai bak lai tiah a va kal tikah a rak tlai lo tik cun chiatserh a thi ko. Cucaah cun kan ram nih a kan hrinmi, Laitlang nih a kan hrinmi tefa vialte hi kannih zong kha kan ram le kan miphun ca thei tampi tlai hna seh ti kan duh ve. Phungchim si lo caah Bawi Jesuh nih thei a tlai lomi thlarau theitlai pakua le thlarau laksawng te kong cu ka va chim ti le lo ca biakinn chung si lo. Ram le miphun ca au, kan aunak si cang caah ka chim duhmi cu kha Kalaymyo a hlan zong ka rak chim bal tarnu te nih fang fapa pakhat te ngeih ti si. A fapa te nih cun tangka cu hal lengmang hal lengmang hal lengmang a donghnak ah cun a nu kha piakhat hmanh ngei ti lo ai a donghnak ah a nu nih timi cu nangmah nangmah bantuk fapa fiar ka rak ngeihnak san le cip ngai lomi fapa te rak ngeihnak nu le pa lungretheihnak a pe lengmang mi fa ngeihnak hin cun kan dum chung zawngṭah kung khat hmanh a ṭhahnem deuh rak ti ti su. Cucaah cun nihin ni caan ah Laitlang i Laihritan vialte Tidim, Falam, Hakha, Hakha khuasa ti tikah Hakha, Hakha lawng si lo cu miphun zacaw kan umnak dawk cu Hakha cu. Khi vialte nih khin kan vawlei nih kan hrin sawsawhmi si loin kan vawlei caah kan ram le kan miphun caah fangkhat tal ṭhahnemmi fanghra tal ṭhahnemmi zakhat tal a ṭhahnem vemi kan ram le kan miphun caah kut a samh khomi thazaang a chuah khomi thei ei awk ṭhami kan si cio nak hnga tuzaan caan ah sawm ka vun in duh hna siseh kha sau ngai te ka vun chim host na cung ka lawm Paris ka vun in pek ṭhan nangmah sinah.